ritebeekanisiibwe orubaju rwa FDC orikushutama na Janankumbi rwebembeirwe Inginiya Patrick Oboi Amuriat hamwe n'omuhandiiki mukuru w'ekibiina eki Nathan Nandala Mafabi kandi berigyendereire kuhaajana aha nshonga zitari zimwe na zimwe omu kibiina otaireho n'okurahiza abeebembezi basya abaatoorainwe omu kibiina eki. N'obu kiraabe kibaire kitebeekanisiibwe kityo, orubaju orundi rwebembeirwe omunyaishengyero omukyara ahabw'orurembo rwa Hoima, Honourable Asenance Nakato, bataahire omu rukiiko oru baarwemereza barikugira ngu rubaire ruri omu bihenda biragiro. Eki kireetsireho orutaro hamwe n'ebikonde ahagati y'orubaju Orikwikiririza omu mutandiki w'ekibiina eki, Dokita Kiiza Besigye hamwe n'orubaju orukwikiririza omwebembezi w'ekibiina eki obwahati, Ingnia Amuriat. Bwanyima y'okujugutirana ebigambo, abebembeiremu orukiiko oru bacwiremu kurwemereza. Honourable Asenansi Nyakato ori omuny'eishengyero omukyara ahabw'orurembo rwa Hoima agizire ngu nikimutangaaza kureeba ngu bariyo nibaza kurahiza abeebembezi kandi we atakareebaga akaruuru koona omu kibiina kya FDC. For us here in the city we have never voted, we have never elected any member but we are just surprised to know that our the members, the executive is coming to swear in, that members from all the region, in the region of Bunyoro they are coming to swear in Doctor swearing in. Asanansi naagira ngu aba abu babaire nibaza kurahiza bakatooratoorwa Honourable Patrick Oboi Amuriat n'ekigyendererwa ky'okugira ngu babe nibo baamuteerera akaruuru omu Delegates Conference erikuza kubaho okwezi oku. I'm an MP, I'm an FDC member in the city, I am not aware, we they have come to swear in, in the, in the lifetime of FDC since we have been voting, we have never seen FDC organizing members that they are going to swear in, why is it starting today? Swearing in, swearing in, it cannot happen, what we want is, we don't want people and their to come and manipulate our people. Omu muringo nigwo gumwe, Aziz Karyegyera, ori omuhandiiki mukuru w'ekibiina kya FDC omu disiturikiti eya Hoima naagira ngu nk'ekibiina tibakateeraga akaruuru koona atyo nikwo kujumirira ababaire batebeekaniise okurahira oku. Obwa headquarter esindikire ba agents hanu kwija kurahiza ngu abantu ngu tukakoma akaruru hanu. Titukakomaga akaruru kahabe ha district kabaye ha city hanu. Nahabwekyo titukusobora kwikiriza kurahiza abantu abuturakomere kuba bekulembezi baitu. Amakuru aga gashakwa Gad Asaba ahabwa Sky TV ag'enshonga.